Pathian biathiang kan phuang ṭhan hna lai. Tuchun caan ah a zohmi a cheu caah zan ah a si la tuchun ah maw tuzan ah maw a zohmi hi kan i dang lul lai cah khan chun pek zan pek a si ah kan dihlak te theih dingin ngaih dingin zulh dingin kai thimmi a tlangpi cu ka thiam cang timi te hi kai thimmi a si. Ka thiam cang timi te hi vawlei cung ah hin thiam awk le cawn awk a tam tuk. A cawn in cawn cawk ding a si lo, thiam cawk ding a si lo. I mi vialte ca hin zei paoh hi khat viar in cawn khawh a si lo. Sihmanhsehlaw vawlei cungah hin Pathian a ṭihzahmi hna nih cun aho paoh nih cawn khawh ding kan nei i cucu nundan thiam, nunning thiam hi cawn khawh a si, thiam khawh a si. Le tuchun caan ah hin a biapi ngang i ka ruahmi cu kan ram dirhmun, Laimi kan dirhmun in siseh, Kachin mi in siseh, Karen mi in siseh, a herh tuk ti ka ruahmi cu nun cawn ding, nundan kan thiamnak ding hi a cawn a hau ko, thiam a hau ko timi hi tuchun caan ah khan chim ka duhmi a si. Kum thongkhat le zakua le kum 23 kum ah hin Chicago khua ummi H Water Beach Hotel ah hin mirum tampi an tlung i sipuazi lei minthang tampi zong an i ṭhum hna i khati khan atu i G7 e G20 e ti meeting an tuah bantuk khin meeting an rak tuah le cu hmanh ah cun an uar cemmi an biatlangpi deuh hi cu tangka hi ngeih a hau, tangka kawl kan thiam a hau ti hi si. Le cu meeting i ai telmi lakah hin milangsar tak pasarih an thim hna an um. Cu hna cu cu lio i vawlei cungah minthang an si, American ram zongah minthang an si, American rammi ngawt an si. Cu ah ai telmi pakhat cu Charles Schwab an ti le Tanmani lei i company nganpi a neitu si le cucu ai tel ve. Khan changvut lei vialte cawknak zorhnak i tawhtlaitu a lu bik a simi Ata Guten timi zong ai tel fawn. Khan nainganzi zong si mirum taktak zong a simi Richard Whitney timi zong hi ai tel ve fawn. Cun Tanmali lei zong ah siseh, khakhan nainganzi ṭhiamṭhiam ah siseh, zeidang rumnak zong siseh, a min a thang taktakmi Abner Paul timi zong hi ai tel ve. Khan New York bak New York khuapi vawlei cung khualian cem ti khawh dengmang dawr ngan bik bik umnak ah khin dawr lian cem supermarket pathum bak a ngeimi Lynn Fraser ti sorry JC Livermore timi zong hi ai tel fawn. Cun bank manager Lynn Fraser timi zong ai tel i cun tatheci tiah aho paoh nih an auhmi Evan Krausers zong ai tel ve. Le cun ha pawl nih hin cun vawlei cungah minung kan si ahcun tangka neih hi a biapi bik ko, a nuam bik ko, tangka kawl kan thiam hau ti deuh rumro usa pek in bia an ceih an ti. Le mirang pawl hi thil hi an rak huam tuk. Kum 20 a rauh hnu ah kum 1943 chungah khan mipa pakhat nih kha mirum pawl kha zeidah an lawh cang hnga a ti le an umnak khua bak ah a va kal le research a va tuah. Cu i a hmuhmi cu a tawinak i ka chim a si ahcun kha pasarih lakah khan ahohmanh an hlawhtling ti lo. Kum 20 a rauh hnu ah hin minung pathum cu anmah te le anmah te bak an i that hi. An sipuazi, an rianṭuan, an business awmin lo tikah an lung a rawk le anmah te le anmah te bak an i that. Tanmani company pansin pa Charles Schwab an timi hna zong kha cu amah thih tein a thi nain ani hi a thi ah hin pia khat hmanh a ngei lo an ti. Pia khat taktak hmanh a ngei lo ti si. Cun Abner Paul cabinet zong ai telmi mirum pa taktak hna le bang cu thong a tla le thong tlak i thih cu ani zong hi upa pakhat se a inn ah lawi seh an ti le a inn ah an lawiter le a thi ve ṭhiam ṭhiam. Atu ahcun Jesse Livermore le Lynn Fraser le Evan Krauser kha cu anmah te le anmah te bak an business awng mi lo ruangah an i that bak. Vawlei cungah hin mu mi nih nun dan an thiam lo le an neihmi hman dan an thiam lo ahcun vawlei cung ai thatmi hi mu mirum dawh an tam cem cu. Malaysia ka um lio ah tarin ca ni chiar te ka rel. Cu ka relmi pakhat ka philh khawh lomi cu Japan ram ah hin Japan ah an rum tuk ko caw. Kum khat hi mah le mah ai thatmi hi thong 30 le thong thum cung lengmang an si ti si. Cu lakah a tam deuh u hi nu ko hi an si an ti. A ruang cu Japan hi an rum ko tuk ṭung. American tluk in an rum ko ṭung. Ziah cuti an i tha. Nun dan an rak thiam lo. Nun an cawng lo. Le vawlei cungah hin nun cawn thiam hi a rak biapi tuk. Cathiam lawng hi a biapi lo. Eh, a kan thihtakmi Reverend Dr. Tlang Nawl nih hin a rak ka chimh balmi ka philh kho lo. American pa pakhat cu fim rumro a cawng le ca rumro a cawng le degree 60 a ngei ti. Le degree 60 nak a lak zarh khat hnu ah a thi a ti. Nan hngar maw? Hngar awk um lo. Zeidah ca lawng a thiam le degree 60 ngei hmanh selaw. How to live, how to be contented. Zeitin dah ka nun la? Zeitin dah lungsin hnangam tein ka nun la ti a cawng lomi cu an rum zongah, an catang a san zongah, an reng a san zongah hngarawk an rak um hrim hrim lo. Vawlei cungah hin nun dan a thiam lomi, nunning a thiam lomi, lungtlin a thiam lomi kan tam tuk. Sihmanhseh mipa pakhat nih cun a ti bak ko. Kei cu a ti ko. Rum ka thiam, sifah ka thiam. Ṭam ka thiam, khim ka thiam. Zeitik caan paoh ah khuazei hmun paoh ah hin lungsi hnangam tein nun hi ka thiam cang a timi pa a um. Cu pa a min cu van ruah dah mu aho si hnga ti nan ruah? Paul a si. Paul bak nih cun tikhan a chim ngam. Cu a chimnak zong cu Filipi chungah khin kan hmuh i Filipi a ngan 4 a hme 10 in 13 tiang hi rel ka duh nain a sau deuh lai caah 11nak tu in ka van rel la. Cun cu pinah an ka hram kau lo ti ruahnak ka ngeih caah hihi ka chimmi a si fawn lo. Zeicahtiah ka ngeihmi paoh ah lungsi tein um ding kha ka thiam cang. Phundang sim ahcun nundan ka thiam cang ti khi si. Herhbau i um kha zeidah a lawh ti kha ka hngalh. Cun a hlei a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazeika hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zei paoh kha ka tuah khawh ko hna. Ai sau in seh chim ah tin saupi chim ding sinain tawi nawn tein ka van bil hmanh la. Paul nih cun zeitin dah ti? Tlawm tuk ka ngeih ah siseh a ti caw hi. Tam tuk ka ngeih ah siseh ti. Laimi tampi cu mu tampi ngeih kan thiam lo. Kanmah lawng si lo. Vawlei cung mi tampi hi tampi ngeih rum an thiam lo. Cun tlawm te ngeih zong kan thiam lo. Laimi le bang cu kan rum deuh vak a si le bu kan ruam a kai, kan i phorhlaw, kan ning a hngal. Pathian hmai ah hin ruamkai le phorhlawt le uah hi Bawipa nih huat bikmi si. Rum na thiam lo ahcun Pathian huatmi an ai cang kho. Cun Laimi tampi, vawlei cu mi tampi zong sifah tlawm te ngeih kan thiam lo. Kan ngeih lo le bang ahcun fir kan hmang. Biachia deuh in ka chim la, biadawh lo deuh zong hei si ko seh. Nu a cheu le bang cu an van ngeih lo tuk tikah hin an pum hna an i zuar. A va poi ve. Sifah kan thiam lo, rum kan thiam lo, rengsan kan thiam lo, rengniam zong kan thiam lo. Sihmanhseh Paul nih cun hi khim ka thiam, ṭam ka thiam, tampi ngeih ka thiam, tlawmte ngeih ka thiam a ti. Ka van uar tuk rihmi cu zeitik caan paoh ah a ti, khuazei hmun paoh ah a ti. Kannih minung tampi cu a hmun hma hna kan zoh. Laitlang kan um lio ah Pathian a ṭih ngaimi kan lo le Mandalay Rengkun kan phan le a herh lonak hmun hna kan kal le kan tangka hna rithainak a si lomi kan den dih. Cucaah cun atu lio kan nun ah hin nun dan thiam kan hau. Aw kan Lairam van zoh tikah cun ngaihchia ngai si ko. Mindat in van thok a si nan theih ko. Halkha in cun Thlantlang in Thlantlang khuate hna, Falam peng khuate, Ṭal te hna, Thlanrawn te hna, atu ah an inn a kang, an lo a kang, an thilri a tlau. Minung kan thi, Thlantlang te hna, Thlantlang khuanuam kan timi an zamtak. Ramtang zam hna, khuate zam hna, Mizoram i a zam hna, hmun dangdang i a zam hna. Cucaah cun ka ruat, aw atu lio ko ah hin Paul bantukin nundan kan thiam a hau bu hi, sifah zong kan thiam hau bu hi, rum zong kan thiam a hau hi bu ka ti. Khuathlang ram le lam hla deuh va kal khomi hna, fale le ṭale le dawtu tampi neimi hna, phaisa tampi kuatu a neimi hna, nan fale nih har lengmang in nan chungle nih an hlawhmi, nan nih nih ramdang ah phaisa hman nan thiam lo i nundan nan thiam lo ahcun aw nan i chir tuk te la. Hi lio caan ah hin kuatu zong nei lo har tuk a nung dingmi hi nan um tung ko la ti ka ti. Nan nih zong harsa tuk in nan nunnak ah nunzia nan thiam lo ahcun Pathian hna hnu nan chit la le a herh lo hna nan tuah la ti ka phang. Nundan thiam, nunzia thiam, lungtlin thiam hi tuchun caan ah nan herh le kan herh taktak ko. A ngaingai ti ahcun kanmah Laimi lawng hlah vawlei pumpuluk nih hin nundan thiam hi a hau hrik tuk hringhran. Cawnnak cun degree tampi kan i pe. Sihmanhsehlaw degree pek a um ṭung lo nain vawlei cung a nuam cemmi le aw a sunglawi cemmi cu lungtlin thiam hi a rak si. Vawlei cungah a nuam bikmi a rak si. Ca pakhat tuan lio pi a ka rel bal. Siangpahrang pa a dam lo tuk, a dam lo tuk, a lungre thei tuk. Zei sibawi zong nan thlop kho ti lo. Cu ruangah arfi zoh thiam astrologers pawl auh hna le zeiti kum ah thla ka dam hnga a ti le kha tikah lungrual te nan timi cu siangpahrang pa lungtlin a thiammi, ai nuam pengmi, ai lawm pengmi na ram ah kawl hna selaw an hmuh ahcun kha pa angki kha i hruk law i aih law cun na zawtnak hi na dam men la an ti. Ca pakhat ka relmi ahcun a siangpahrang nu tiang ai thawh an ti. Ca pakhat ka relmi tu ahcun kha tiang kha cu an ṭial lo. An rampi an i ṭhen le ahodah ai lawm peng, ahodah a hna a ngam peng timi hi an va kawl hna. Khan an hong kir. Meeting an ṭhu siangpahrang pa nih ka pennak ram chungah hin aho hmanh ai lawm pengmi ai nuam pengmi cu nan hmu kho bak lo maw? Ti. Pakhat pa dir le Bawipa kan hmu bak lo nain khuate ah pakhat pa cu kan hmuh ko a van ti. Zei ruangah dah a angki cu nan van ka phurh ne lo? Siangpahrang pa cu pa cu aw angki hruk awk a ngei lo. Ca pakhat ka relmi tu cun tikhan an ti lo. Leithuang pa kha siangpahrang nu ho i a vakmi hna nih an hmuh le ai nuam lei rak thuang cuahmah fikfalak ah na vai nuam kho ve. Lawmh lo caan ka nei lo, nuamh lo caan ka nei lo, kai nuam tuk hringhran ko a ti. Sifak a si. Kha tikah a si ahcun siangpahrang pa ram uk bawi atu hi a zaw le mifim mi nih ai lawm peng mi pa angki van phur hna selaw kawl hna selaw i ai lo i hruk selaw a dam la an ti. Zaangfahnak tein na angki hong ka pe law siangpahrang nu nih khan na duh zat paoh angki kan pek la ti le a va poi dah a ti. Zia ti le angki hruk awk ka ngei rih lo a ti. Angki hruk loin aw ai lawm kho. Minung sifak te kan si zongah lungtlin kan thiam ahcun milawm kan si, mithluachuak kan si. Tuchun caan ah Paul nih kei cu nunning ka thiam cang, tlawm neih ka thiam, tam neih ka thiam a ti tikah hin mu a thiamnak a ruang kan van kawl la. A thiamnak a ruang kan van kawl la ka ti tikah zei ruangah dah lungtlin a thiam, nundan a thiam, ka thiam cang a ti ngam ti ahcun a cawnnak ruang ah si lo. Paul cu kan theih bantuk in Jerusalem ah sianginn a kai le minthang bik Gamaliel kut tang bak ah saupi a kaimi si. Theologian pa pakhat nih a ṭialmi ca ka relmi ahcun Paul i kha lio i degree a hmuhmi kha tuchan PhD pahnih tluk a si a ti. A cawn ruangah Paul nih khakha a thiammi si lo. Tarsus mi rak si i khuate in khuapi deuh ah a van i ṭhial ruangah a thiammi zong a si lo. Mi nih an uar tuk i a pum a fate nain an uar tuk le a langh tuk ruangah a si lo. Cun a bik in Khrihfabu an van dir i Jesuh zultu pawl a hrem hna i a tlaih hna ruang khan nundan ka thiam a tinak ruang si lo. A phun ah Benjamin phun, Farasi hmanh ah Farasi, phung lei zulhnak ah Mizo holh van te ning law soisel bo, soi awk um lo bak i phung lei ah a felmi Farasi. Biaknak ṭanh, phun ṭanh, ai chor amah zong Farasi ka si a ti. Benjamin phun ka si, niriat ah cuarpar tanmi pa ka si tiah a ti le kha ruangah nawlbia a zulh khawh ruang le hawi hlei in a thiam ruangah nunning ka thiam cang, lungtlin ka thiam cang a tinak a si lo. Theih hna si. Cun Paul nun zong kan van zoh tikah hin ka thiam cang tiah minung tampi nih kan ruah ning bantukin minung mit ah a nun dan hi teh hngar awk a um maw? Um hlah. A um bak lo. Zei ruangah tiah cun Bible ca kan rel tikah ai ṭial lo cu tuanbia an ṭial. Paul cu veihnih thong a tla le a donghnak ah khualeng ah Rom khualeng ah an chuahpi le a hngawng hreitlung nan cik an ti. A thih ning hi zoh hmanh u, hngarawk a um bak lo hi. Cun Jesuh Khrih kha tluk khan a ṭanh le bia kan in ceih cang la an ti ni biaceih ni ah in hin biaceih ni ah hin mu aho hmanh nih an zamtak dih. Timote kuat hnih a ngan 4 a hme 16, aho hmanh an chuahpi lo. Khatluk minthang, missionary minthang cem bia an ceih ni ah chuahpitu a ngei lo. Hngar um maw? Um hlah. Cun a thilri ngeihmi te zeite hmanh a ngei lo. Hlan ah cun an chim tawn le Paul hi mirum a rak si an ti. Sinherit 70 lak zongah tel kho a si nain amah kha a pum a niam tuk ruangah a tlinh lo ruangah an telh lo. Nain mirum a si le cathiam si ruangah hin aho paoh nih an upat le cu biaknak lei khawngsil zong nih Khrihfa pawl tlaih ding zongah lehhmah hi an pek tawn an ti. Cuti i an ṭihzahmi a rak si. Sihmanhseh Jesuh Khrih hnu van zulh hnu cun a neihchiah vialte zong kha a kaltak le a minthannak zong kha a kaltak dih le tikhan thilri te hna zong a nei lo le a vei hnihnak thong a tlak le bong ah cun thong inn ah si ti loin thong taktak ah an thlak tikah khuasik caan kha si ko a bu a sik tuk le Timote kha rian hei fial bia hei cah na rat tikah Carpus inn i ka kal takmi angki fual angki lum kha khuasik a si le van ka phurh te mu a ti. Meng 6 dan ah dakaw thil cawknak hmanh thil a ṭha ti lo le angki lum hna hei cah hna cu. Cu lawng a si lo, cauk zong kha van ka phurh la, cu hmanh ah saphot cazual cauk ko kha van philh hlah a ti. Cucu Bible ca bak kha a cahmi a si. Cu tluk in angkilum hmanh thong chung ai awk ngei lo. Cu bu bak ah thong chung lila cun ca hei kuat hna le Filipi Khrihfabu rum ka thiam, sifah ka thiam, ṭam ka thiam, khim ka thiam a ti. Bawipa cungah a vuivai lo. A lung a tling tuk. Cun a nun lio zong ah khan aw Paul nun kan zoh tikah hin nun har lawng te tong. Veibak nih fung tuk hi Rom mi bak nih vei thum an tuk. Judah mi nih vei nga an tuk. A tak hi a vual dih, a vual dih. Cutluk cun tuknak tiang zong a rak huah. Cun Judah mi tuk ka timi kha vei 30 le vei 9 lengmang vei nga hei tuk cu ruat hmanh u. A tak hi hi hei perak a man dih la a sop dih la ti awk tluk bak. Cu tluk bak cun Paul kha fung tuk zong hi a rak huah. Cun sangphalawng tinbaw khual tlawnnak hi sangphalawng a rawh zong hi ka ton e a ti cu. Lung zong in vei khat an den bal cu. Taklawng in ka um caan a um, puan loin ka ih caan a um a ti cu. Rawl loin kan um caan a um a ti cu. Cu tluk cun a nunnak zong ah hin a tong. Damiah zong nih an ka deih, an ka doh, an ka ṭaih. Ka phun hawimi zong nih hin an ka vuak a ti. Cu tluk cun Paul nak cu vawlei le kam in cun rawk bak hi a um lo lawlaw ka si. A um lo lawlaw ka si. Le khapa nih khan dahawh nunning ka thiam a van ti tikah tha hi a thawh tuk cu. Cucaah atu ah Thantlang kan u kan nau hna tampi atu le bang a cheu inn 300 si cang an ti a kang. Nan inn a kang, nan thil an fir, nan thil an la. Paul bantuk i nunzia a thiammi nan um ahcun poi lo, vawlei pei a si cu nan ti la. Paul nih nan ruah lo i ka sung mu tiah khalei lo bak i Pathian kong le van lei kong le Jesuh kong kan telh lo ahcun aw nan tuar har tuk la. Kan in theihthiam piak tuk ko hna. Sihmanhseh Paul zong van ruat ta u. Aho paoh zong nih Paul nun kha van ruat dih u. Ramdang ummi kan fale kan nau le nan ei thaw tuk, nan vun nguai ṭha tuk, nan motor ṭha tuk, nan inn a ṭha tuk. Nun dan te nan thiam maw? Nan lung a tling maw? Laitlang lei in kan nu kan pa kan u kan nau kan fale kan tu le hna inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha nan chuah ta. Nan har tuk maw? Kha lio ah thla nan cam kho maw? Hla nan sa kho maw? Paul bantukin e lungtlin ka thiam ko tiah nan au kho maw? Nan nunnak van i dap ta ni ka si. Nundan thiam, lungtlin thiam kan timi hi sifah ruang zong a si lo, rum ruang zong ah a si lo, cathiam ruang zong ah a si lo, catang tang khat hmanh awn lo ruang zong ah a si lo. A ruang a um. Paul zong ka ti cang kha. A har ruang a si lo, harnak a tuar ruang zong ah nundan ka thiam a tinak a si lo. A min a rak than tuk ruang zong a si lo, ca a thiam ruang zong ah a si lo. Nundan chimtu, cawnpiaktu Jesuh Khrih a ngeih caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah Paul nunzia a thiamnak cu Khrih a ton bak khan ai thawk. Korin kuat khat a ngan hlei nga a hme pakhat in pakua pahra tiang ka rel hmanh u. Ka rel la lo. Thawngṭha kong a si khi. Paul nih a van chim le Jesuh Khrih misual mi kan caah a thi, a tho ṭhan ti van chim hnu ah a thawh ṭhan i a hmumi kong Jakob, James zong nih a hmuh a ti. Peter zong nih a hmuh a ti kha. Minung zang a run rual zong nih vei khat te ah an hmuh a ti kha. Cun kei zong nih ama hnu a neh hnu dung bik ah hawi hrin kel hmanh i hrin lo ko khi ka lo. Kei zong nih ka hmuh ve a ti kha. Khan dawh a van i lak a van i lak le cucaah cun a van ti cu by the grace of God Pathian vel ngeihnak thawngin I am what I am ka sining tein ka si ko a ti. Paul nih nundan thiamnak ai thawknak cu Jesuh Khrih a tonnak khan ai thawk. Jesuh Khrih a van ton bak khan a sining ah hin amah te le amah te ai lung si cang. Mu amah le amah ai pom thiam cang. Kei hna hi ka chim tawn mi lungpemnak ah ka ti. A lung keimah le keimah te lungtlinnak a rak nei lomi pa ka si. Ka pa nih ka no tein a ka thih ta. Ka nu a no tuk caah vadang a ka neih ta. Laiphung um ka pi le ka pu sinah ka ṭhang. Hla ka thiam hmasami zong Bawipa hla a si lo, Pathian hla a si lo. Lai hla fung 13 ka rak thiam. Khuang te an ka tum le keimah te zong kai tum le ka lam tawn. Ka zawt tikah bawlmi ka si. Sihmanhseh Pathian nih a rak ka dawt ziar le ngakṭah pa kha scholarship hna ka ei, ca hna ka cawng kho ve le khati khan ṭeh ka tu hna ka kai. Ṭeh ka tu ka kai lio hrawng ah cun cenat lonak thinlung khi ka nei tawn cang. Ka vang tlanval tikah zei ruangah mirum fa tam tuk ka ton hna. Minei fa tam tuk ka ton hna. Falam mirum pa fa a nguan he hin kan i kom tuk le bioscope hna hi kum khat ah vei 90 reng lo ka zoh amah lawng tein a liam dih rawl thaw thaw ka dang cu lio ah cun mi hngar ka nei cang mi zeidah ka hngar hna mi dawh mirum ka hngar tuk cang hna sehbing hmanh hi kan rak i cawk kho lo kan nih hna cu sehbing a ngeimi tiang hmanh ka hngar hna cu lio ah cun caw hing lawh hi ka duh tuk kan vai lawh lo ning cu thlalang kai bi le ka thin hung a donghnak ah ka nu cung hna ka thin hung ka nu nih hin ka no deuh lio ah ka hnar zong hi hmet pang seh tilum in ka kholh seh ka cal zong hi nam pah seh ka ke zong hi rak ka samh seh ka taitang le hi sang deuh seh hawi ka tluk ve hnga ka ti le ka nu cung hna hin ka ai a puang kan vang upat deuh hnu pi MSc ka cawn lio ah sun cio le thi sai ke an lang cang an hla tawng paw ta teo phi ya ra kungzu bare kua ti khi a si le ka rak khua tuk mi nih an uar tuk ran zei ruangah Ṭawngpaw ta Laitlang Thlantlang peng Tlangpi khua chuak ka simi kha kai ce na ti lo ziah Tlangpi khua hna kan rak chuah Ṭawngci hna ziah kan chuah lo Lasiau hna ziah kan chuah lo ziah Mandalay hna kan chuah lo Rengkun Tiluk mirum inn hna ziah kan chuah lo ka ti le keimah le keimah kai ce net lo ka mui kai zoh le mi dawh lo tak ka si kan pastor Reverend Dr. Cuai Sang tiang nih dawh lo lungfian nan duh ahcun ei ka ti thul cu kawi ṭhio hi ṭha tein zoh u law nan lung a pem la ei ti cu cu na bang ahcun hi tluk in makai dawh lo ko ka ti le ka lung a tling lo chinchin cu hlan lio i kawngsi kan ṭuan lio ah ka hawipa a ngun pa Pu Mang Hram nih bicycle kan zoh le a hmai ah ka ṭhu kei a hnu ah ka ṭhu le kawi ṭhio a ka ti le zei ti le na to ah le hawi can na di eh na dir ah le miniam te na ṭhu le hawi can cio na ka phenh pah ti ka thi na rak kong to a chim duhmi cu na tai cung cu sang na na tai tang a niam tuk ti khi si cu mitling lo ko khi na ka ti cu cu bantuk ka rak si sihmanhseh aw mah cu hnu tlawmpal 1975 December thla ni 29 tu thla zanlei nazi 4 le cheu bak ah Jesuh Khrih kha bawi le khamhtu ka van pom hnu cun kai dawh lo zongah tlangpi ka si zongah tlawngpaw ta ka si zongah ka tung a niam zongah Paul nih miniam te a rak si la amah le amah ai pom thiam bantuk khan keimah le keimah ah lungtlinnak ka ngei ve cang Bawipa thawngin ca pakhat ka relmi Zakpunian ṭialmi ka relmi ahcun Paul hi pe li le lehmah pariat lawng a si ti le keimah hnakin a niam deuh kei cu pe nga le lehmah pahnih ka si le ka bah san ching ka phan patling timi cu pe nga le lehmah pahnih le cunglei hin si na pu lian zong hi keimah can a si ka hrin ṭhan hnu na pu lian kong hna ka van rel tikah cun ka lung a tling tuk cang cucaah cun tuchun caan ah u le nau hna nundan thiam nan duh maw lungtlin thiam nan duh maw ka thiam cang tiah au Paul bantukin nan duh ve maw Jesuh Khrih tong hmanh cun Jesuh Khrih na chungah nung hmanh seh cu Jesuh Khrih na neih bak khan cun lungtlin thiamnak na nei la cucaah cun pakhatnak Paul ka thiam cang ti a au khawhnak le lungtlin ka thiam cang a ti khawhnak cu Khrih thawngin a si. Khrih a ton hnu khan amah le amah zong ai pom thiam a zeihmanh a poi ti lo. Pathian vel rumro ah khan a nung cang. Pathian vel ah a ṭhang cang. Cun Paul nunzia a thiamnak a tawinak tein ka van chim la. A pahnihnak ah Jesuh Khrih hrangah khan Paul cu a nung cang. Korin kuat nih a ngan panga a hme 14 hleinga khi a tawinak hi ka chim a si ahcun zeiti thla Paul nih ti ti ahcun kannih cu Jesuh Khrih dawtnak nih hin kan nunnak hi a uk a ti ko. Cucaah cun aho zong aho zong an si ah mi vialte nih hin an ca i a thi i a tho ṭhanmi Bawipa caah an nun ding a si a ti. Paul nih a chim duhmi cu misual ka caah thi a tho ṭhanmi Jesuh Khrih caah ka nung a dang zong nan nun ding a si a ti. Khrih caah a nung amah caah a nung ti lo Khrih ca bak ah a nung. Filipi a ngan pakhat a hme 21 ah kei ka caah cun nun cu Khrih hi si a ti ko. Minung tampi tham cu kan nun chan hi nu caah maw pa caah maw tangka ruangah maw a nung menmi kan si nomh duh ruang a nung men kan si. Paul nih cun nun kha van tah tikah Khrih caah kei cu ka nung a ti ko. Ka nun hi Khrih caah a si Khrih a si ti tiang for me a ti ko to live is Christ. A ngaingai te thuk deuh i pur lamang ahcun Paul nih a chim duhmi cu ka ca nun hi keimah thazaang in i vei ah i zuami nun a si ti lo. Ka chung i a nungmi Khrih bak kha hmun ka kenh le keimah Khrih a nung cang. Kanmah Khrih a nun bak ahcun mu Pathian caah amah Jesuh caah kan pum kan thiamnak kan neih chiah hi ai hmang cang la. Cu bantuk cu nunzia a thiammi an si. Mi a cheu cu Pathian ca an nung lo, Jesuh ca an nung lo, anmah chungkhar caah, anmah ca bak bak ah an nung, anmah ca lawnglawng an tuak. Cucaah cun atu hin Laimi hna nih aho paoh nih Jesuh Khrih Bawi le Khamhtu hi kan co i Khrih kan chung a nun hnu khin mu. Bawipa Jesuh na ca nung ve ning. Kan nunnak hi nangmah caah si ko seh ti hmanh. ka sung la te ruat ci lai ci. Nai nuam tuk la. Na lung a tling tuk la. Vawlei cung i thlarau pa le an timi paohpaoh hi missionary lian ngan pipi hna hi oh harnak zong vei tam tuk pei an ton cu, zawtfahnak zong vei tam tuk pei an ton cu, an chawva zong tam tuk pei hman cu, sihmanhseh an i chir maw? Chir hlah. Zei ruangah? Pathian ca i nun le Khrih ca nun hi nun chan a si. Pathian nih minung a kan ser chan cu aw nanmah duh paoh i nuam u ti caah a si lo, amah he kan i komh i a sunparnak ah kan nunnak a sinak hnga ding caah a si. Isaiah 43 a hme 7 si lo maw? Kan ser cu Israel keimah sunparnak caah a si a ti le kan nunnak hi Pathian sunparnak caah hmang hmanh i si. Paul bantukin ka thiam cang tiah kan ti khawh ve lai. Kha pahnihnak, pathumnak kan biadonghnak, Paul nundan a thiam rihnak, lungtlin a nunnak ah a lung a tlin khawh tuknak cu Khrih ca i a nun pinah midang zawn hi a ruat tuk hringhran. Filipi a ngan pakhat a hme 21 te ka van kau ta hmanh la. Filipi 1 21 ah zeitindah mithiang Paul nih a ti rih ti ahcun nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha chinmi thil hmanh a chuahpi la a ti cu. Cun ka van zuang la le 24nak ah a van ti rihmi cu asinain ka nun rih cu nanmah ruangah a herh deuh rih fawn a ti. Paul nih chim duhmi cu ka nun zong a si le nanmah caah midang caah khi si. U le nau hna, minung tampi cu Pathian cah kan nung ka hei ti bu ko zongah midang khi zei kan rel hna lo. Bawipa ai pe tukmi ka si, midang tham kan ti. A si lo. Khrihfa nun kan timi cu Pathian a si lo, Jesuh Khrih ca le midang caah nun hi nun nuamhnak taktak a rak si. Vawlei cungah tangka amah ca lawng a khong luai bai mi khi an i nuam bal lo. Mi dang a petu, mi a hrawmhtu khi an i nuam tuk. Mifim nih an ti, mi nih tangka an in ṭhenh i nai lawmhmi hnak khin nangmah nih mi na va ṭhenh, sifak mi har tuk na ṭhenhmi hna khi nai lawmhnak khi khi nai lawmhmi khi a sang deuh an ti. Pathian zong nih cucu a duh deuh bakmi a si. Cucaah midang ca nun ding le Khrihfabu ca nun ding le bu hrin ṭhan rih lomi thlarau tlaumi ca zongah kan nun hi nundan thiam ah ai tel bak mi a si. Cu nundan kan thiam khawhnak ding ahcun nanmah kanmah rumro hi Pathian nih a kan rinh lo. Filipi cakuat hi rak ṭha tuk. Filipi ngan pakhat a hme paruk ah Paul nih zeitindah ti ti ahcun cucaah cun nan chungah hi rian ṭha a thawktu Pathian nih Khrih Jesuh ni ah hi rian cu a lim tiangin a ṭuan zungzal la a ti cu. Jesuh Khrih a tongtu hna cu kan chungah hin Pathian ca siseh, midang ca siseh, rian ṭha ṭuan kho dingin Pathian bak nih hin kan chungah a thawk le a ṭuan. Cu ruangah pei Paul nih Filipi a ngan pahnih a hme 13 ah zeitin aw 12 ah cucaah ka dawtmi ka hawile hna, nan sin i ka um i ka bia nan ngaih zungzal bantuk khan lamhlat i ka um zongah hin ka nawl ngai chih ko u tiah kaan duh hna. Nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ther le phang lengmang in ṭuan ko u. Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Minung rian lakah rian biapi cem cu Pathian duhmi zulh khawh le cu Pathian duhmi tuah duhnak lungthin ngeih a si. Cucu kanmah tein kan ngei kho lo. Pathian duhmi kan tuah khawh nakhnga le Pathian duhmi kha kan duh ve nakhnga ding caah Pathian cu kan chungah Thiang Thlarau in rian a ṭuan. Cu Thiang Thlarau thawng cun kan chungah thlarau rianṭuannak hmang cun Pathian ca le midang caah hin nung kho bak kan si. Cucaah midang caah, Khrihfabu caah, zum lotu caah thla kan cam i kan chawva zong kan pek i tehte zong kan khaan bak ahcun kan i nuam bak la, nunzia a thiammi kan si la, cun kan lung zong hi a tling thluahmah la. Kha Luka ngan 12 chungah mirum pa kong nan zoh tikah khan a donghnak ah kha kha van zoh hmanh u. A leikuang tampi nei, thlaici tam tuk a vui ding si, rawl tam tuk ngei ding mi si. Kha tikah khua ruahmi kha Jesuh nih a chim kha mu. E, ka rawl ruk ṭhi ti a ruat cu ka rawl ruk hlun ka ṭheh la, rawl ruk ngan deuh ka sak la, ka neihmi vialte ka rawl ruk thar ah ka rawn la. Kha tikah keimah le keimah kha maw mi van ṭha pa kum tampi caah ei din ding na ngei cang, tho law, ei law, ding law, i nuam ka ti la tiah saduh a thah lio bak ah vancung in Pathian aw theih mihrut tuzan ah na nun laklak si lai. Na chawva na neih chiah vialte hi aho sinah dah phak la ti daih ko. Mihrut ti ai huah. Tlawmpal te a nei deuh mi u le nau hna, nanmah chung ca lawng ah nan nun. Nangmah ca lawng nai ruat ahcun aw mifim ah rel hlah, mihrut na si. Nangmah ca vial ah na duhmi zat paoh nai cawk, na ei, na din, nai hruk, nai aih. Nanmah chung ca cun na duh paoh na nu. Sihmanhseh atu kan ram mihar an tam tuk lio ah na chawpek na siang maw? Kan ram caah na chawva na hmang siang maw? Midang caah na tho duh maw? I ruat hmanh. Kha nun kan neih lo ahcun kan i lawm kho bal la lo, kan i nuam kho bal la lo. Mirum hrut pa hna nan cang men la. Sihmanhseh kan rum zongah, kan sifah te zongah, kan neihmi nih sun te midang ca seh kan ti i kan cheuhbauh ve hna i Pathian ca zongah kan chawva te kan pek i Bawipa ram ca le midang ca le sifak rethei ca le zum lotu caah kan caan kan pek, kan chaw kan pek, kan neih kan pek ahcun aw kan i nuam lai. Phang hrim hrim hlah usih. Khuate ah hin mirum cu anmah tawk cio a si ko. Khuate mirum zong mirum an si ko. Khuate ah Christmas puai an rak tuah. Sipeling zuamnak an tuah. Mirang ram cu sipeling zuam an uar tuk. Lairam ah kan tuah ka thei bal lo. An tuah tawn. England zong an tuah. Spelling zuamnak an tuah le cu ahcun nu pahui pa fanu le mirum pa fanu final an kai. Spelling har deuh an van thiam, mirum pa fanu le thiam le mirum pawl nih an pei an bengh. Sifak pahui pa fanu le thiam le sifak pawl nih an ṭanh ve. A donghnak ah a olmi te spelling khi an van ṭial ter hna. Mirum fanu nih a palh. Pahui pa fanu nih a thiam. Kha tikah pahui pa fanu nih a thiam tikah khan khuate i mi sifak tete an i nuam tuk. Mirum pa le a hawile pawl kha an hmaichia. Puai an van dih. Lampi an kal pa a pa nih a fanu kha ka fanu ka hawi le mirum deuh paoh nih khat khat an in ṭanh le na thiam tikah an pei an in bengh piak an i lawm. Pakhatnak a hmuh bak la kan in ti. Khatuk a olmi te na palh i sifak nu nai teiter cu a poi taktak si a ti. A fanu te kha mihrin ṭhan rak si. Ka pa kan chimh ta la aw. Kha ka hawi kha kha cat sianginn ah class ah kan ṭhu ṭi. A sifak tuk. Tuchun zong aw a pa rai nih a fanh le ai tel kho lo. Rai fanh si cawknak hmanh an nei lo. Kha ka thinlung ah a vak chuak le e amah nih pakhatnak a hmuh ahcun dollar 100 laksawng an ṭhenh la le a pa tel si a cawk piak la, annih caah cun san a tlai tuk la ka ti le ka pa amah caah si ko seh ka ti le sipeling olmi te kha kai palhter bia a si cu a ti. A pa kha Khrihfa si ve ko, a cawi le a hnamh, a cawi ti a kuh le hnamh, ka fanu na ka tei, kai lawm tuk ka fanu tiah an pa mitthli a tla an ti. Aw khanu te hna kha nundan a thiammi cazin ah ka telh. Mihar zawnruahnak a nei. Fas ka hmuh ahcun ka min a thang la, tangka ka hmuh la ti hnak cha cun pahmui pa sicawknak hmanh a nei lomi tal a dam ah kai ti tel la le kei tu sung ning law ka hawilu tu nih hmu seh ti thinlung a nei midang ca a nung. Tukum Christmas zong midang caah nun i tim si. Bawipa caah nun i tim si. Cun Jesuh Khrih ka nei set tiah ai fiang rih lomi hna Paul bantukin Jesuh Khrih na cungah nung ve hmanh seh, na nunnak ai dang lai. Cucaah pei Paul nih thazaang a ka petu Khrih thawngin zei thil paoh ka tuah khawh hna a ti. A cunglei kha thil vialte a tuah khawh. Nundan a thiam i lungtlin a thiam kha ka thiam cang tiah a au khawh kha Jesuh thawngin a si. Tukum ah Jesuh Khrih a ngei rih lomi kan ngeihnak ding caah le a ngei ciami hna nih Khrih caah le midang caah kan nun thiam nakhnga Paul bantukin nunzia ka thiam cang kan ti khawh nakhnga kan theihmi bia in Bawipa nih lam kan hruai seh law thlaw kan chuah cio ko seh. Nan dihlak cungah Christmas lawmhnak le daihnak zong tlung ko seh. Amen.